amai anthu ambiri amafunsafunsa kuti zokoka ntchito yake ndi chani? Zokoka ntchito yake ndi Ngatheka? Okay, ya amai muli bwanji? Tili bwino soto. Zikomo. Taona mukupanga malonda osiyana-siyana tapo. Pali chani ndi chanapo? Pali mankhwala amauka. Ndiye pali sasizi. Ndiye pali gondolosi. Ndiye pali sekeseke wa azimayi. Ndiye pali mwana mphepo uyu. Ndiye pali tambala. Tambala ndi chani? Tambala mankhwala azibapo. Eya. Ntchito yake? Ntchito yake nkhondo kubedi. Yo, ntchito yake ngati nkhondo kubedi. Okay, chabwino ntchito nkhondo kubedi amagwira ntchito somotani. Ngasi anthu yakweneka kuti aziwe bwino. Katundu azizuka-zuka. Katundu azizuka-zuka. Okay. So kwa amene akufuna kubwera pano kugula nzoti mukwafotokozera bwino zikumakhala okay. Ndiye changoyerekeza kuti uyo nkhondo kubedi mwaiza kapu zina zimukumaiza ndi supuni kusiyana kwake nkotani iyayi monga uyu eti uyu kapu sana kwani ndiye siningaike mkaunti kumaiza ndi supuni. Okay. So ala munthu atafuna kuti ndimugulisire kapu uyuyu si mwana mphepo uya ni mwana mphepo ndicha kutenga kapu nditani mukhoza kutenga kapu mumpasi uyu so ntasa kutenga kapu nditani ndi mumpasi yetu sasi izi umuso mati muli sasi muli sasi. Okay. Okay, sasi izi ndizokudata izi zikuoneka ngati za brown nakasiti maziwocha kuphatikiza ndi mankhwala. Okay, so kwa amene angakhale kuti akufuna kugula sasi ndikuti mukumafotokozera kakisidwa ntchito kake ndeti mauzo moti apa pabwera asikana angapo amene agula kapena mangoyamba kumena pawo iyayi izi sazikonda kuzipanga chifukwa ti izi zimalemba ntchito kuti chikhungwa la kunjali timalichosa mwaziona izi timazichosa zimenezi ndiye timaucha ichi chokha ichi ndiye mukaucha ichichi ndi chimene mukasakaniza ndi mankhwala imene madampaka ndi apapa munthu agula ngati chonchi kapena mumachita kumupasa zocheperako iyayi kufuna kwache munthuyo ali ndi tutambala yochepa timatha kusekula botolo li mumukowere timpasi iyayi ali ndi tutambala yochulukirako ndiye kuti atenga botolo lonse choncho kabotolo ngati akaka ndi ndalama zingati? 3000 kabotolo akaka ndi 3000 akhoza kugwiritsa ntchito kangati? iya intani iliyonse akakhala kuti atopa nawo atakwasiya mwina tingoyerekeza sasi mwina munthu oyambirira kumene imene zikhoza kumutengera nthawi itali motani? Ni masiku ochepa mwina 3 days masiku atatu inene chifukwa timayika mankhwala amphamvu. Okay. Zikomo kwambiri. So taona apa pali gondolosi weniweni ndalama zingati amene? 500 uyu 1000 moti mukwalimbikisa amuna kuti abwera azagulirira bwinobwino so kwambiri. Okay, ndi nakufunsani pachafunso lokuti mayankho kuti zizasikana ambiri sazikonda muganiza kuti mwina chifukwa chokuti ayisakuziwa kakisidwe ntchito kake kapena zomakhala motani? Chifukwa choti ambiri amakhala mulende eti ndiye palende munthu unganu izi zimanunkha twisa zimabwera ndi fundo. Okay, ambiri amabwera amakhala palende ndi zimakhala zovuta ndiye ndikola zikumagudwa izi. Okay. Chabwino. Kati lawani tekani ku 500 tikitenge ku 500 zikomo kwambiri. Ndiyeno motasimikizira Malawi kuti monga ngati ine ndikaja gondolosi bwino wake ndumene ndione ukhala utani bwino wache basi siwo chapa nthupi komanso omwe waso ndi masazi moti mukwasimikizira anthu kuti gondolosi ndi mankhwala so masazi akhoza kuchiza masazi ndithu zikomo kwambiri. Munali ndine Sam Mavita mwina mukhoza kumasuka anthu akusoni zinanu? Ine ndine Christina Magwale kuchokera kuti kuchokera kuchambe mmuzi mwankanda Okay, zikomo kwambiri ndayamika ndithu zikomo kwambiri. Mai muli bwanji? Ndili bwino kale. Mugulisa chani chani pano? Mugulisa mankhwala amakungu mankhwala akunyu. Mankhwala cha? Mankhwala akunyu amakungu. Ati mwapesa ndikonombala. Pesa ndinombala. Mankhwala inawa? Awa iya inecha tenga kale. Awa inakatenga kale. So mankhwala kunyu zimatheka kuchita? Bora asapye. Bora asakwere pa moto munthuyo asakhaye kuti anagwera pa moto akakakuti agwera pa moto sizimathekaso samachira komano kwa amene sanagwerepo pa moto kuchira ndikotheka ndikotheka mulungu ndi mboni ndipo kwa basi choncho kwa anthu amene akudwala khunyu
mukhonza kuwasimikizira ndithu kuti zimatheka. Koso nine kunyumba. Aha. Sindimagona tulo usiku ndi usana. Aha. Kubwana kuno nangubwana nawo zikuti nzacheze nawo. Koma ndama yambiri mandipeza pakhomo ndili chikhalire. Okay. Mtengo wacho menu. Khunyu makamaka ine ndili interested ndili wokondwesedwa kwambiri ndi mankhwala a khunyu chifukwa ambiri ku Malawi kuna kudwala matenda a khunyu sakuza kuti akhoza kuchira motani. Chabwino. Akagula izozo amakayenera kuti akapangize chani ngati zizimba zake ndi chani ndi chani. Akatenga izi. Akhunyu. Kupita nawo akhunyuwa. Akachita phalala pang'ono. Munthu uja amwe. Mazuloso amwe. Ndiye kwambiri kwache kuti zimukolere azikangobwira. Kumangotapa mankhwala kumabwira ngati abwira kapena kaya chanika kumaendera ziti kumaendera zimene ukamotoka kumwezi kumabadwa uko ukamabwera kuzafaso kuzabadwa kuwachira sazagwaso mpaka na kale kulipe mankhwala ina ndachani mwati awa malungo mapita kuchipatala kukakuyezani kumakupasanira kumakupasani panadi kumasibuchira koma awa kuteka kukasamba masiku 3 mukusamba kutenda kwatu kukwasiya kupoteka kwa mtu kwasiya kama tenga so nthawi tale motani kuti uzadwale malungo ukapanga uzadwala zo mpaka na imfa mankhwala tendya mpaka na imfa yako kwa amene akhonza kusangalasidwa kuti ifeyo koma ndi akutali mayi wongani akadayi ndi phone number kapena mwina ngotuza address yako muziko wawo tikhonza kuzabwera ku muziko wanu ndikuti kuwanga unobala nawo mzukulu wanu kuti mzukulu wawo amayo mayi chibisa ndino mayi chibisa moti anthu akhonza kusimikizirani kuti inuyo mukhonza kuchiza matenda akhunyu ndipo kwambiri munthu osazagwaso ndipo kwambiri ngakhala ndalikichika nawo ndikoti kulikichika nawo wina aliyesa ngodandaula kuti mayi inu mukazafa inu tisoloka zikoli ndi ana omwe zikomo kwambiri pandalapa maziwa pandalapa sindikumaziwa kusikanjala simuziwa inu sikanjala makuziwa ndi kwanu mutafika kusikanjala muzifuza kundifusa nsewu upita kundalapa ndiye mukafika pandalapa muzifuza kuti ndifuna nsewu upita kwa chamaso zikomo kwambiri zikomo kwambiri mwandipasa address yamba zikomo kwambiri makwara wasina ambe nawo lero itokalapa zikomo kwambiri unyumba kwa anthu ango ndidandaula ndikangoti mbabibasi zikomo kwambiri ndichezeso ndi amayi angawa ase mukugulisa zinthu zambiri zina zikuoneka ngati za ufiti zina za mankhwala chifukwa tikaonesesa hapa pali chikwanje ase gondolosi kwambiri kwake wow okay gondolosi uyu mukhoza kunyamula ichi gondolosi uyu ndi wamkulu pali kufunikira kuna kulikosa pakani gondolosi wamkulu kaya gondolosi wang'ono zimatheka kufunikira okay gondolosi mwachidolere gondolosi ndi ntchito yanji gondolosi tikodi duwa amathandiza kumema komanso kukulisa chida cha bambo mankhwala amene ogondolosi amalowamo gondolosi okay so tikhonzano kuona apa super mutakugwira bwino bwino mutakugwira twe chithumwe supa imene ndi yamwayi moti ndagwiramo ndikhala wamwayi ndipo kwambiri kwake ndagwiramo ndikhala wamwayi ndiye ndipemphe kuti muchite like video okay so za ntchito yanji kwenikweni wake wanji ntchito imene imagwira musupa amene muli zinthu zambiri munthu ngati kupita ku South Africa opanda passport komanso kuzera ngati pa masenga ngati pa mphepo kunyamukapo pano kupita ku Lilongwe koma pa mphepo komanso kuzeranso musupa amene ngati mwayi ngati ukukanikika wa banja komanso pa ntchito double salary kawiri zimatha kutheka pa ntchito double salary kwa amene muli ku South Africa mwayi wanu ndi double salary marandi nkumalowa pa 1 nkuzalowa pa 15 so ndikuzalowa pali zinthu zambiri ankolo khala ngati zinali chonche zinali choncho kumbukira bwino akutafuna chiswabumbu chiswabumbu ndi ichi chazimayi tikucheza wasoza ndi kwacha ichi amene akuti mulawe okay dedikira ndikai mukuchiziwa ndi chomwechi chimathamangira kulaka sapakosi ati chimathamangira kulaka sapakosi ati mwapangire chapini ndiye tikujambula ndiye chabwino 1000 kwayengweza 1000 chiswa mapanda ndizitanira koma ziko kanika okay akugulisa okay nchita chiswabumbu chanako ntchito ta chiswabumbu chifukwa kuti mamuna kakukwera mamuna ukumalilira kamene kuti apapaya ndene akwera amene amayenera kudya amakhala mamuna kapena amakhala mkazi amene amayenera kudya atu amatha kukhala kwambiri mkazi amene amayenera kukhala mkazi okay chimenecho nawo tikaona apo pali mchape azimayi to akufuna tathandizani kazimayi azimayi
Okay. Chabwino. Pali icho ndiye pali china ndi chani? Pali nchapi. Pali nchape. Ncharo mathandiza chani? Nchapi tu mathandiza zokuti munthu ngati mwina ukufoka kuti mwina kugona ni mkazi. Umathaso kumwa. Nanga nchape kwa azimayi? Kwa azimayi tu mathandiza zokuti mwina mphamvu yokuti yotukula kwa abambo pogona. Zimathekaso kutheka. Nanga umatha kuthandiza matenda ena lonse nchape nthupi? Umatha kuthandiza matenda. Matenda mongati? Monga ngati ukapezamo chisonono umatha kuchosa. Mabomuso umatha kuchosa. Chindoko. Moti azimayi amene alapawo mukhoza kwasindikiza kuti akhoza kugula nchape kumwa. Ndiponso kwambiri kwake. Ukakhala kuti omwa nchape pombo chimachitika ndi chani kwa nthawi imeneyo? Pamene pombo chimachitika pamene thupi lako limakhala lozizira mu nthawi imeneyo. Sumadwala kupita ku toilet. Thupi lako limakhala lozizira mu nthawi imeneyo 2 minutes thupi lako umalona zokuluka kumana ni mkazi papena mamuna limakhala lotentha kwambiri. Zikomo kwambiri. Nanga pali mankhwala ena apo amene akuoneka ngati zantochi. Mankhwala amene otukodi ndi okuti mankhwala amene munthu okuti amene anasekedwa ku chipatala kuti sazabereka. Mankhwala amene akatenga kuwamwa amatha kubereka chifukwa zokuti madokotala osati kuti amasoka tumbo yaye madokotala chamangomanga tumbo. Ndiye pamene popo munthu kamwa mankhwala amene umatha kubereka zimatha kutheka koma kwa yekha amene anasekedwa kuchani ku chipatala kuti sazatani. Mankhwala awalapa. Mankhwala amene unokulisa chida cha abambo pompo. Awawa? Azimayi diru tu yidu. Siza mathawa nyumba tawo. Okay, so awawa ndokulisa chida cha abambo pompo. Okay. Nanga mankhwala amene ali mumamanga ndi mitengo munalowesa motanu. Okay, mitengo imene akulu ona ni botolo ndilosasweka ndilosamata pena paliponse mitengo imene ili mkatimo ayimanga sindikuziwa ngati mungaone bwinobwino pa kamera akulu munalowesa motani mitengo. Okay, chimene chichi ndi chisisi chake ndichooneka chokuti pili amuna ena amakhala zokuti akakwatirana ni mkazi ali osauka amuna aja kupeza ndrama amuna aja kapeza ndrama mkazi awo uja kuyamba kumunyoza. Ndiye pamene pakamunyoza mamuna uja chifukwa kuti mamuna uja ali ndrama kumamunyoza mkazi ake uja timamutenga mamuna uja kumusiya mbotolo ndrama ziyakutha kubwerera kwa mkazi wake uja. Akazanga chonde musaonere nawo timapanga zimene zozo muzaidumpe mukamaonera video iyi. Akazanga chonde video musaonere nawo. Okay, now video mitengo iyi munaimanga ndi chinsisi mwati chanu? Chimene chonde ndi chisisi. Botolo kumulone losa cheka lose lasi today. Ndakumanapo ndasinga ngosiyana koma sinambe ndaonapo zinthu zoterezi. Ndemwati awawa ntchito yake ndiyo kuti asakuthawe mwanjirene so muna muli mose pamene pomaka kuti omwika mbotolo basi amene simukuonera. Amene afuna kuweka mbotolo amuna kenda palibalesa amene wayankha palibafuna kuweka mbotolo. Okay, so okay, osadera nkhawa. Okay, so taona mankhwala awala pawa. Alapo ndanchitanje. Pamene popo pili mankhwala ambiri pamene popo pili muitano kuti kumuitana mkazi ngati wapita kutali pili muitano kuti kumuitanisa mamuna ngati wapita kutali pili pamene popo mauka mahebo masazi zonse zambiri zili pamene. Tapumina nikai pang'ono. Okay, so taona hapo mankhwala osiyana pali chisoni hapo koma ndicho kufa. Chisoni cho chimatanthauza zokuti pamene ngati wachika mvuwo papena kuchisamba kuika moni mankhwala ena ngati munthu mwina ngati wachita mwina ngati ngozi papena kuti mwina ngati ukufuna kuti mwina mwayi kuti mwina lokungongola ndrama khaya ku company khaya kuti amatha kukumvera chisoni kukupasa ndrama chazina laso ngati mene chili chisoni. Moti mukufuna mutanthauze panopa kuti zimatheka. Ndipo kwambiri kwake. Anthu akukhulupirireni panopa kuti zimatheka. Ndipo kwambiri kwake zimachitika. Mwina atatu mphapo mankhwala ena ake pali mankhwala akuoneka okuda kwambiri ngati mwaola mukhola. Bwera ni mwaona. Akuoneka ngati therere. Tafotokozeni ntchito yake ndi achi. Mankhwala amene oni mankhwala amwayi. Mankhwala amene azimayi mwina ngati asakukwatiwa amene wamagwisa amene ntchito kusamba kunenelera amene yonso amagwiranso ntchitonso ngati kapasule ngati mkazi ngati wakulanda mamuna wako amene yonso matha kukamponya anthu akangomusesa mkangano pabanja pomayambika pamene pakana banja sukuthapo. So mankhwala ake udanisa ndi amene ndipo ukhawo akoza kupasa mwayi ndi komanso kukuda banja likonza kutha bwinobwino chifukwa cha mankhwala ake amenewo. Okay, ziko pali ichi chani amenewo ni maula oyankhula ndi chidole tu amenewo amayankhula mamawa kukakhala kuti kuli mdima ngati pabwera alendo okuti ochokera kutali ngati atipeza ife ku chipatala kwathu amenewo amatha kumayankhula okha amenewo amadya ufa amenenso mukuwaonera mwali pamenepo amenewo na mwana aligona. Sindifuna kumva zambiri za amene zamba kundiopsa. Tikaona izi mwamanga mikandazi pali galasi sindifuna kuligwira kale nyanga iyo sekonde pasa mafuso ambiri. Galasi limene mukulonera ndizokuti ngati iniwo ngati munaberedwa katundu pamene poti matha kuyasa iniwo kumachita kumaona live show video
ngati munamva kuti kodi Dr. Banda fumu ya Nkhalango ili ndi video yokuti yomachita kumaonesa zokuti mwina munthu ngati waba kumachita kuona ndiye ndi lomwelo video yake. Okay, moti mufuna panopa musimikize kuti ichimene ndikuona apapachi ndi galasi. Okay, ndikuziona apa nkhope yanga ndi galasi. Chimene chikuoneka apapachi ndi galasi. Anthu akabwera kwanu imakhala video. Wakati katundu munthu akhoza kuzaziwa amene wambere. Ndipo ndi choncho kwambiri. Okay, anthu amayankhula za ichi pajamati ndi chani? Ameneyo ni chiswabumbu. Chiswabumbu. Ndiye muli lezala. Muli masimu kadi za masimu kadi za njitani. Okay, masimu kadi nilezala timapanga nyesi yokuti kuyankhulana ni munthu pa phone kuzera pa chitumwa chimene mukuchiona ino apocho. Zikomo kwambiri musatirize pinako. Nanga zimene zili apazi. Ameneyo ni nthubulo amene omemesa azimayi pamene azibamo. Mungandigawire ndilaweko. Mutakutapamo mmenemo. Okay. Ndisimikizeni kuti ndikachoka pa sinthamangira kutoile. Iya. Ameneyo ni muziona yonse basi. Ndi nthubulo. Okay, ntchito yake ndi chani ndisanaje fa? Ameneyo amamemesa amuna komanso akazi. Kupatula zimene zifana ngati ndikugulu kuno ena afe wapereka anthu akoza kwamba kuti thawa. Iya. Palibe po chinthu china chakenso kuposa zimenezo. Okay. Mwana kusafusola bwana. Okay. Nanga izi zikuoneka ngati mipama zira basi. Ameneyo ni mankhwala ozalira komanso mauka. Mankhwala ozalira komanso mauka. Kuzala ndi mauka zikuendera. Komanso chisonono. Nanga mikanda apo. Amene chimene chocho ni chisamba mafumu. Ntchito yake chimene chocho amasamba ndi mafumu okhoka anthu okuti olandidwa ufumu uli wawo. Kwa amene asangalasidwa ndi video iyi ayikonda sanabwere kumulako kumakufunisira kumana nanu ndikupasani mwayi tachowa ni phone number yanu tilemba pa screen pamusi apali samina kuonera video iyi. Okay, namba langa ni ma 94 40 mathu awiri kumapeto. Namba laina namba laina yati ene monde sina iloweze mudu. Zina anu ninda? Dr. Banda. Dr. Banda. Andoka chita kuti achite verify ku namba ndi olondola imene mwalankhulayo. Sitina ajigwisa ntchito namba, sina gwisa ntchito maipex sina second computer kuti tichule namba imeneyo. Anthu asimikize kuti ndi anu imaonesa zina landa. Zina limene lolo imaonesa Blessings in Nampuruma. Blessings Nampuruma. Okay. So akuti Blessings Nampuruma. Kwa amene mungakondwere mwina ena mukuchita kumanyazi kugula ifa kuti muoneka pa video. Tikamachoka pano pasi timajambula nsonde kuti mukhoza kuyamba kugula. Koma ndathokoza kwambiri. Koma no still more. 1 2 mabotolo kukamwa kwake ndi kwakung'ono muli mitengo imene yachita kumangidwa ndi rubber band. Mabotolo adikhoza kusimikiza kuti palibe pena paliponse pamene paliposweka. Iyi ayimanga ndi mikanda, iyi ayimanga ndi zikuoneka ngati ndi rabala ndi ulusi osokera thumba la fetereza. Ndi mtolo okuti palibe paliponse posweka koma zakwanisa kulowamo. Ndikunama kapena? Palibe posweka pena paliponse. Okay, akuti awawa ntchito yake mwasekere ukondedwa wanu mbotolo. Ngatakupangani chipongwe. Mwasekere mbotolo. Mankhwala amuna ambiri ifeyo kuti tikapeza ndrama na chaka zathu timafa kuti zanyoza tizikadya ndrama na akazi ena ake. Ndiye timafuna anthu ngati amene takhaulise mmene momo. Mmatha kummasula. Mmatha kummasula. Kusafusa kuti sano mukasekera mbotolo ntchito akagwira. Pamene popo ntchito sangagwire chifukwa chokuti pachina chilichonse timakhala kuti mwamaka. Okay, akutanthauza kuti ntchito yokuti ibwerese ndalama m'nyumba. Ntchito kuti ibwerese ntchito ndalama ngati kuganya. Sizingatheke chifukwa chokuti palepo njira inonso makhala kuti wayimaka basi. Okay, so wamanga basi. Malira kusauka mwachidule. Ukasekera mbotolo amuna kwakhoza kusauka. Azingokhala pa nyumba basi. Mwachidule ngati kwakwanantha. Zikomo kwambiri. So guys, azimayi nonse amene mungafune mankhwala kwasekera akazi anu kapena mwanu mbotolo mankhwala akenda amenewa. Zina langa ndine Sam Mavita ani mapanga mavideo zosiyana pa YouTube, pa Facebook, nthawi zina so ndimaika pa TikTok. Kuteka muzayanira video hii ma WhatsApp group malo ina aliwonse. Nambala yake imene atipasa Dr. Banda ndi imene ikuenda pa screen. Tionanenso mu video ina ma videos onse a week ino akhala okhuza ndi amene tikujambula ku mulako wa alomwe. Tionanenso mu video yosatira. Zikomo kwambiri. Ziko. Zabwino. Mukugulisa jana? Ifete tikugulisa tu chinangwa chimeji cha makolo.
Ndi Gondros. Okay. So Gondros akoneka unyala tu bwana. Akanyala ndi pamene mamuna chida chake chimazuka mokongola. Kuti ntchito kubedi kachitike. Gondros amwene anthu ambiri amakhala akufunsa funso pa online. Gondros azimangotengera maganizo a munthu mawana akhonza kukhala utani. Ngati ndokuti Gondros ni mphamvu yomwe imachitika kuna kuli konse. Kwamba kumbali ya zibambo yokuti izigwira ntchito kuti olozuwa litaomba maka sitifokera osati zinazi koma na Gondrosiyo na kumbali yokuti azibambo inalesa amachilimika kuti tipange mmene tili inuyo ndi ineyo kuti ndizankhuleso pasuku Mode kwa onse amene alofoka nthupi mukwalimbikisa kuti angotafuna kamene koko kuteko kuti amwa zoma kuzidziwa zonsezo koma kungoja Gondros olo kungoja Gondros kayo atakaya kuti amwe zina zosejja zolefula tu ngomboka timajanga tikachinangwa timakakatula Gondros ndikuja mwachidule Gondros sikuti ni makwala okuthandizira kubedi cha makwala sodi amathandiza munthu lopipi chani amathandizira magazi kuti blood pressure iziyenda bwino nthupi yemu kuzuwa kale kuthamanga kwa magazi ndi chimozimozi kuti sex imakhala kuti so ikuyenda bwino. Okay, so apapa tikuona ngati mongaonesese bwinobwino pansi apa pali chinangwa ndiye pali Gondros. Kumbali yauku kuli zomera zaza kapena kuti chamba. Apa pali makondomu kapena kuti zishango. Ndipo mbali yauku kuli Malawi jine. Zinthu zimene wina lesa adakhala kuti wagwisa ntchito combination ya zinthu zonsezi. Wamamowa, watenga makondomu, wasuta chamba komanso wadya Gondros. Mphamvu zake zikhoza kutuluka zotani. Mphamvu zake zimakhala zachilengedwe, mphamvu zimachokera kumphamvu ya mizimu. Chifukwa chilengedwe chinachokera kwa chacha, kwa mlengi. Aireserasi. Okay. Zikomo kwambiri. Nalutenga wakandona kuti ukamixa Gondros kusoja chinangwa usamenya kwambiri wanga ndofiraire kwambiri unakosimikisa mutima mwako kuti mkazi nganakumana naye ndimenye bwino ndisamanye maule ndikamenya maule mkazi anokatenda utani ndofu amwene Gondros alengale chama magazi ne Gondros yomwe ukamenya osati unganyengenya ataya. Okay, so kwa amene mukumvera pano pandizonka kuti anthu ochuluka amene akuyankhulano apapa. Amene akuyankhulano panopa Gondros wauzaso kuti Gondros ndi mankhwala ndipo mankhwala amafunika chikhulupiriro ukadya umafunika so chikhulupiriro chawekha kuti chinthu ichi chandikwanisa umakwanisa nde kwa anthu amene sakhulupirira Gondros mbodi ndo apadera Gondros oti basi olo pipi sugar chili zonse zimateka apa mukuchita kumveka tukongola Gondros ndipo ndamuja nganganga olenero Okay, nimafuna ndiziwe ntchito ya mankhwala osiyana-siyana apa right? Mankhwala za esinati komanso mwati mulilira ndiye ena mukuti cha sekeseke tili ndi sekeseke mulilira wachindwaso ndiye tili ndi chiswabumbu mwako chipeza apapa kuti chache papo ndiye tili mankhwala ochapa nthupi awo azimayi kalera amatenga uja amakuseka ni njira ndiye kuti muchinde zimakanika amapeza ona kuti mwako raundi imodzi jafota kapena likonko jafotera kuti amakhala mphamvu yakalera uja ndiye ukamwawo amachosa zimene zija umakoza pafupi ndiye awa mukuti zinake ndi chani amene ndo wanyenga sanga imene yoyo ukamwa mankhwala awa makanga suna chite kuchita kukozera konko sokozera kuti kumene koko awa amene ndi esinati kapena kuti mulilira ntchito yake mulilira inkazi pamene kunyangana ndi mamuna amapezeka kunena kuti mkaziwe kapena mamuna we umakhala kulira ndi kuchitira chani mkazanga
konko kunyefula ili awa amene sekeseke sekeseke umava kukoma pamene kunyengana ni mamuna ako. Okay ndezi mateka onsewa kusakaniza ababa uloko amene ndikadinga kulisire nindu wachindai ndizabwera musekeseke ndizabwera kuchiswa bumbu chikutatu chatamo zinali zochuluka zine zambiri kwambiri ndingalawe izi ngalawe koma zimakawirako pang'ono moti mankhwala amphamvu kwambiri simungalimbikise munthu okungozirawa awanje azima imbali yako na sekeseke sinalizali baba okay sindikuzwa ngati ndalawa sister okay ayindayamika apa nde malonda akwenda akugula kwambiri ndazima ikuelekeza ndazi pano ife tose meti kugula pano pali mulilira pali sekeseke pali nkhondo kubedi muzongo zimene kuti pali mulilira sekeseke nkhondo kubedi adadi nyumba mwa inaje sulo opanda udi umayamba wagwira kale gogoda nde pamene ukukoka paja yose makaya zuka ikuyangana kumene zikomo kwambiri ayindayamika kopambana kuti at least ndaziona zinthu zikomo kwambiri apa pali mankhwala akuti okuza chida ndi awa akuti achizonono awa akuti mphumu komanso awa akuti masula ase amasula awa ndi chani masula ndi chani munthu akauli mwina kuvuta kubereka nansula okay munthu kakhala kuti ukuvuta kubereka okay ndakugwiza ni microphone ndakugwiza ni microphone mukhoza mayankha muli kumeneko okay azino taona cha zino chiro atha azino atha okay chabwino ndiye cinnamon mukugulisa amene tikugulisa amathandiza ntchito ayi and amene ali ndi gondolosi koma ifoni zilankhulo zimakhala zosiyana okay so gondolosi chamo chizungu ndi cinnamon okay ndiye inu yanu bwanji simunango alemba muchichawa kuti gondolosi chiswa bumbu chifukwa chonena zonena kuti kwathu timachiwa kuti cinnamon tikapita kwina amakhala amanena zonoti ndi gondolosi okay chabwino okay pali mankhwala so asima apa munthu amachira bwinobwino asima munthu amachira bwinobwino akasatira zimene munthu angamuisa okay so pali mankhwala ngati agasi pali mankhwala ngati chani kwapu kuti saonesa kufoka kulibedi